Kalahngan en weliepen sounpadahk. Mwohn atail pahn ketin doula mwowe, I men pwurehng katamanki me sapwellimatail kuloak en ididi duduwehte kuloak 9, ansou me sairin pahn pupuk, kitail pahn, kitail en ahneki ansou mwahu en kaunopada kuloak 10 kaudok. Eri ansou wet re mweimweiengehr tepil, tohn sai kupwuramwail dahme kumwail ketin kaweid sapwellimatail ehupenen menseng et. Se men rong ngihl kapw, mas kapw, anahne sen pil iang rongorong ngihl kapw menseng. Tepil mweimweiengehr tohn sai. Kalahngan en kupwur. Pahn patohwan idih de pekihda emen en wia tepil. Mwohn ei pahn doula, ei pahn sakarada wahu kaping ong Samatail Koht, iei Koht ieias, Koht mehn, wauneki atail pahpa senior pastor, Joseph, wahu iangahki wahnpoaron kan, sounpadahk kan, oh sapwellimamwail wahu kan. Nin duwen dahme sansal ong kitail menseng rahnwet, kesempwal, iei me sansal pwe lih kereniong manokonokla sang nin duwen dahme kitail ketin kadoropwe nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi. Pwe dahme sansal nan Genesis irelaud 2, iretikitik 18. Dahme Koht mahsanih, e sohte konehng aramas ohl en kelekelehpw. I pahn wiahiong sawas, iei lih me konehng. Eri ih me sansal leledo rahnwet. Ma lih manokonokla sang kupwuren Kauno nin duwen dahme sansal ong kitail rahnwet, mwein sampah pahn aramas riemen de leledo rahnwet. Kesempwal en lih maing ko, uhdahn sansal nan sampah. Ma sohte lih, a kupwuren Kauno sohte kak en deila sang dahme wiawi nin tepin kawa. Kalahngan en lih akan, oh I pahn pekihda emente wahnpoaron oh emen lih, pwehki lih akan me apwalih sakatail de konot menseng rahnwet. Ihs lih me pahn kak pwongmwak kesihnenda? Oh ei pahn peki rehn wahnpoaron. Ma ira riemeno, a ira pahn patohwan doula oh peki rehn kepkoaros en kepinde oh wahnpoaron en kepinde. Mwohn ei en doula, Kepina, kalahngan en Sipesasi Koht, kin limpoak kahrehiong unsek limpoak me pastor ko. Se men inalaio en Reverend Merlina, de en nohno sweet boy. Ahpw e ausak mwail mine. Me pwa, me Dennis Ernest. Dennis Ernest, Madelena. Ahpw mwahu, pwa ken kak en salehda. Pwa, sowe mwahu. Pwa, mwasohn pwehki, I sounpar isuh, ahi pahpa Kuloso me, ngehi me pwila. Ahi nohno me Kitti. Eri, lokaiahn Pohnpei me uhdahn kin naia. Lokaiahn Kolonia, kaidehk lokaiahn. Ngehi kak pwoudkihda Wal kisei pwoud. Wal sang kisei pwoud. Se pil es pwopwoud ngehi dahn ke lokolokaiah Pohnpei ken pwungila. Audahr ngehi ken aksuwahki ngehi lokaiah mwekid. Ngehi audahr ngehi anahne poakei Koht, ngehi anahne lokaiah. Ni kahrehda I lokaiah pwungila ken ekis broken. Kalahngan en komwi Sione sang aio. Ngehi inenen loalei ieiahdo aio. Pein ia ma ngehi kiakidahdo me peneinei, ke ma ngehi pasehn community lih pwungila. Ngehi semseman nek paro Karkap, ngehi pwili lih pwungila, ngehi high school de pwili lih pwungila Karkap dahdo me de pwa ngehi de kin pwa, ngehi semseman pwa aramas men pap, I pahn me Piris. Ngehi kalahngankihong Kauno pwa ngehi sowe maudip ko sarawi de ngehi sowe. Ngehi high school, ngehi turn 18, ngehi kin rere sang pwihk saluhdihla pwa wisiwisen wiawi. Coastline Community House register ong sowe mehla ni mie pwungila. Nohno pwili kisi, karongo, riali men kumko, nohno kumko pwili rak. Ngehi ahdihla lel mwo de perenda pwahn pwa ngehi registerla rehn mie pwungila. Ngehi kin pwaronge, ngehi kin seng. Ngehi kin seng de ngehi kin peki mahkihong pwa. Menlau mahkihong ngehi pwa. Ngehi mwadangki kisi, soangen komw sohte pasang. Solahr no, pein ei peneinei pwihn me ngehi de pasang ong mie pwungila. A ma ngehi kin leme pwa ma ngehi pwili sowe wisiwisin pwungila, pwili sowe pwungila. At least pak ehu. Ngehi ala, community house, kin pasang. Kalahngan en Kauno pwa ngehi soh doadoahk en, doadoahk kahrehda ngehi soh pasang. De ong me, nga, David, me pwa, senior kasalehda pwa lih men ke, lih me ke doadoahkla, ngehi pwa kisasi oh nek, pwa ngehi lih men ke, walpi, nipwong, ngehi ni mehra, wan peren ke wadawad, ngehi pwuk kokono, saken. Ngehi pwa kisasi oh nek, kalahngan en walpi, kalahngan. Kalahngan Chairman. Monitor itar. Eri, mwein nan duwehte, pwukoa, mwein nan duwehte, ahi pil sounpadahk pwung kihla ni tohn. Kalahngan en kamwahu. Mwowe, ma pil pasong, kaping kan, nga kos. Ahi, alimpe kong sai, mweidohng sai ansou mwo, sai mwo kan. Pahn pil wauneki senior, wahnpoaron kan, sounpadahk kan, iengen kan koaros, kaliwau pil chairman en sai oh wahnpoaron kan, sounpwong kan koaros me tohtohn sai. Mwein ele, solahr mehkot kak patohwan pwe me pil reirei ahn Sises Krais. Wehwehda, mwein ihte me sohte kak wehwehda, ngehi kitail en depen nan pahn. Mwein kitail, pwukat koaros kak. Kitail koaros mwahngih me pwukat lap, kin sansal, kin pweida pwehki koasoandi mwahu. Eri ahi kaping, pwukat mwahu, pwukat mehlel iangan, pwehki sapwellime mwein tungoal koasoandi me kahrehda pwukat mwahu, kaselehlie. Ahi pahn pil sohte manokehla, Well, ma pil duwe men kohla wa. I patohwan kamehlele me nei sapwellimen ohl kan sent me doadoahk menseng kan. Kitail pil kapingkihong. Ia kapil, ia seneikin menseng kan. Kalahngan. Mehlel me atail ketipenen weekend wet de rahn sarawi, menseng rahn sarawi wet, poahsoandahsang kahrepe ieu me songsang kahrepe teikan. Pak ieu nan pahr ieu kitail kin ketipene patohwan kitail kin iang sampah awawih kamadipw sarawi en sampah. Nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi e kasalehda me ni soutik me Sises oh sapwellime ohl kan patpene, patpene wia kamadipw en Passover ansou, Sises padahkihong sapwellime ohl kan me lakapw, kan pwongpwongla, kalokolok. Dahme wiawi mwurin ahn Sises mahsanih met, ohl kan tepda peipeidekpen nan. A ih me men kitail en kupwukupwure, sapwellimarail kalelapak rehn Sises, arail tungoal kalelapak rehn Sises me, ihs me pahn weliankomw? Ihs me pahn weliankomw? Ni ansouo arail lamalam, irail sohte mwahu, rarapahki ihs me pahn kaun. A I men kapwurehdo kupwuratail rahnwet oh koasoanehda me pil ehu kalelapak mwahu. Sises sowet ket met, sapwellime Ngehn Sarawi ieiang kitail. Eri e sansal rahnwet me kumwail mwomwohdiso nan, kumwail welwelian Sises. Kumwail kasamwo, kumwail mwahu, kumwail doadoahk mwahu. Pwehki kaidehn kiht patohwan kamehlele doadoahk wet, kumwail kaunopada mwahu pwehki sapwellimomwail kosonned. Eri mehlel me se pahn patehng kumwail rahnwet, kitail ehupene sarawi sampah. Ahpw I men kasalehng kumwail duwehte sounpadahk Jackson kasalehda ni kapwan me ngehi oh ahi tungoal uhdahn se wiahla wahnpoaron pahr teieu. Nan sounpwong rahnwet, a pahn ahpwtehn sounpadahk. Mendahte me se wia wahnpoaron, ahpw se pil songosong, se pil kaskas, se pil kilkilang seli, se tetehk dahme se pahn kak koledi sang, se pahn, se pasang, de wahnpoaron kan, sounpadahk kan, se pil lamalam. Se patohwan kamehlele me doadoahk wet, kaidehn aht. Ma se sohte wiahda mwahu, a pahn sohte mwahu, so, kalahngan en kupwur koaros, tepel en menseng wet, senior kasalehda ni kapwan me ekis mwahu sang men pehm. Ahpw mwomwen ahi teneki, nda me koaros duwepenehte. Nda me koaros duwepenehte, kaidehn pwehki soahng kan me kaunopada, ahpw ih me I keieu kapingki pohn mwein. Kalahngan en amwail wiahiong kiht, oh kitail duwepene, oh sila sapwellimatail program, de ansou kis me pahn menseng. Kalahngan en kupwur koaros, ih me I welianki chairman, wiahki aht tungoal kaping. Kalahngan chairman, Brent Tato, pil tohrohrlahng. Kalahngan. Tohn mwomwohdiso, mie me men alehda kaping. Ma soh, ahpw me I kak kitail doulahng farewell. Maing, Chairman. Amen. Ia wiepen koadia, simple. Se anahne dipwisou. Kalahngan. Chairman, Chairman. Mie kompoak. Kitail kaunopada kamadipw sarawi. I pahn mweidohng sounkowa ka pahn iang sewese sounkowa teikan pwe ira me patohwan. kisin sikero. Uhdahn, mie uhdahn dipwisou, ahpw oarpeseng rire kese. Kalahngan.